Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Naikari. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Innak pay ag-grocery, sakbay nga agawidak. Ay, saan a bale. Nasapa pay met. Ni Sheila daydiay, a. Ti asawa ni Albert. Ken adda ka-holding hands na a lalaki. Oh, surotak. Oh. Daydiay. Nagturongda iti hotel. Videoak ida. Nasken a maammuan daytoy ni Albert. Oh, Danny. Apay a nagsublika ditoy opisina? Kunak no nakaawidkan. Inawagak ni Amanda a maladawak nga agawid. Adda kadi parikut? Nakitak ni Sheila, ti asawam. Adda ka-holding hands na a sabali a lalaki. Ket nagturongda iti hotel. Awan bibiangko. Awan bibiangmo? Ket asawam daydiay? Adda karelasionna a sabali. Ngem saanko a pagparikutan dayta. Ha? Kayatmo a sawen? Okay laeng a gulgulibannaka ni Sheila? Dayta ti pakaragsakanna. Amangan no agsapsapul iti sabali nga arakop. Gapu ta dimo maipaay kenkuana. Basolko no apay a kastoy ti mapaspasamak. No apay ngamin nga immannugotak idi iti kalaysami. Agbabbabawiak. Asawamon, Albert. Awanen mabalinmo. Diak magustuan daytoy linutom a sidaan, Nana Lolit. Ket naimas met dayta, ma'am. Magustuanto pay da Senior ken Sir Albert. Dayta ti sindada itay. Ay, ay, annayko, annayko, annayko. Apay nga imbarsakmo kaniak ti kutsara, ma'am? Natamaan ti ulok. Ay, annayko. Awan babainmo? Asinoka a kanayon a natured a sumungbat-sungbat kaniak, ha? Ay, aglablabeskan, ma'am. Ta ania ti kayatmo? Lumabanka, ha? Ay, kanayonnak la a ranggasan. Sige, aglutoka iti sabali a sidaan. Aglutoka? Ano kayatmo? Ay! Annayko! Annayko manen! Imbarsakmo manen kaniak ti tinidormo. Natamaan manen ti ulok. Amangan no kayatmo a daytoy bubuongen a plato ti ibarsakko kenka. Ha? Pasensiamon ni Sheila, Lolit. Agtungpalka lattan iti kayatna tapno awanen parikut. Ay, agikkatakon, Senyor. Saan, pangaasim. Nabayagkan a babaonenmi. Ken napaneknekanmi a nasayaatka a tao. Saankamin a makasarak iti kas kenka. Naranggas ni Ma'am Sheila, Senyor. Sipud addan ditoy balayyo, kanayonna kabuggawan wenno ranggasan. Ay, balsek koma. Ngem amangan no siak met la ti madaksan. Ngamin, baknang, maaramidna ti kayatna. Ania ngay ti ammok no ipapataynak? Ania? Ay, wen, sir. Isu nga agul-ulimekak lattan. Ala. Agtungpalka lattan iti kayatna nga aramidem, tapno awanen ti parikut pay, Lolit. Ne, ni Ma'am Sheila, adda kaduana a lalaki. Ma'am Sheila! Hoy! Umasidegka ditoy! Ma'am Sheila, adda kaduam a lalaki, ay? Wen, kasinsinko. Ala, inka mangisagana iti pagsanguanmi. Ay, wen, ma'am. Ma'am Sheila! Ma'am, nakasaganan diay meriendaenyo iti kaduam a lalaki. Ne, saan a sumungbat. Ngem apay a nagpupokda dita silid ni Ma'am Sheila? Apay ngata? Lalakina ngata ti kunana a kasinsinna? Ay, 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 ay. Sana dita. Ay, na. Ay. Makaammoka man laengen iti biagmo, garanggandiang a babai! Nana Lolit, kayatko a nasayaat ti linnangenta. Wen, ma'am. Saankan a ranggasan. Basta agulimekka lattan iti makitkitam, ha? Ha? Wen, ma'am. Total, biagmo met dayta. Awan bibiangko. Di uray pay mano a lallaki ti iserrekmo dita silidmo. Ay, wen, ma'am. Saanak a makibibiang kenka. Aramidem ti kayatmo. Nasayaat la unay. Ammom, Nana Lolit, baknangak. Adu ti kuarta. Iti kanito nga agbiddutka, amangan no bangkaymonto laengen ti agawid idiay probinsiayo. Ha? Ay, sabagay, saanakon a masdaaw iti kasta a sao, ma'am. Ammok lattan. Ngem, wen, ma'am, dika agdanag, ta awan bibiangko kenka. Saanak nga agipulong. Isiperko ti bibigko, ma'am. Namnamaem dayta, ma'am. Awananka iti bain! Ah! Albert, tinungpanak. Awananka iti bain. No saanmo nga irespeto ti bagim, irespetom koma met ti pagtaengak. Makipagnanaedka laeng ditoy. Isu nga awan karbengam a mangyawid iti lalakim ditoy. Ha? Ne, awan lalakik, Albert. Saanka a lipliputan. Awan bibiangko no liputannak man. Ngem diak kayat a ditoy balayko a mismo ti paglanguyanyo iti ragsak iti karelasionmo. Awan inyawidko a lalaki, Albert. Mamatika koma kaniak. Ken asino ti nangidanon kenka iti dayta? Ha? Kinaulbod dayta. Saanen a nasken a maammuam. Ken daytoy ti tandaanam, ha? Iti kanito nga adda dakes a mapasamak iti tao a nangidanon kaniak, sika ti tiliwen dagiti pannakabagi ti linteg. Wen, Perla, ni latta Albert ti ay-ayatek. Saan a mapunas ditoy pusok. Kunam met a nataer dayta nga Albert ken baknang pay. Siempre, natural a ma-in-love ka unay kenkuana. Ken, adda pay singin ngamin nga annakyo. Dayta laeng ta pinagsinayo ida. Kailiwko ni Maria Angela, ti anakmi nga adda kenkuana. Ni Albert ngay, kailiwmo kadi met? Wen, kailiwko met. Kasano ngay itan? Ket addakan ditoy ballasiw ta aw. Kasta ti kayatko. Ti aginnadayawkami ken ni Albert. Iti kasta, maliklikan ti parikut. Saan kadi a parikut met laeng, ta imbatim kenkuana ti maysa nga anakyo. Perla. Amangan ngamin no ranggasan ti asawa ni Albert. Saan nga itulok ni Albert a kasta ti mapasamak. Ala, sapay koma ngarud ta kasta. Albert, sika ti ibaonko a makiseminar idiay Cebu inton kanikadua nga aldaw para iti pagsayaatan ti kompaniatayo. Wen, Papa. Makaammoka no agmaymaysaka a mapan wenno mangayabka iti kaduam. Ayabak ni Danny, Papa. Ni Danny? Sabagay, awan makunak kenkuana. Sige, sika ti makaammo. Agtalekka ken ni Danny, Papa. Isu ti makitak a maysa a napudno ti trabahona iti kompania. Sige, iho. Sikan ti makaammo. Nana Lolit, kayatka pay a kasarita, sakbay a pumanawak. Ania ti ibagayo, sir? Sika ti mangaywan ken ni Baby. Dimo koma baybay-an. Ay, wen, sir. Mastalkenka a mangaywan ken ni Baby, ngem ni Sheila. Ta ammom met a dina maipateg ti anakko. Wen, sir, siakon ti makaammo. Ikkanka iti kuarta. Ta no adda kasapulan ti ubing, sikan ti makaammo. Ay, wen, sir. Dikay agdanag. Diak baybay-an ni Baby. Adtoyen ti kapeyo, senyor. Agyamanak, Lolit. Agkapekayo ta isaganak ti kanenyo. Tapno saankayo a mabisinan idiay opisinayo. Sige. Awan gayam. Inted kadi ni Sheila ti sueldom iti daytoy a bulan? Wen, sir. Ninayonak ti sueldom, ingngatok, gapu ta napudnoka nga agserbi iti pamiliami. Ha? Kaano pay nga ingatoyo, Senyor? Tallo a bulan ti napalabas. No ingatoyo ti sueldok, sir, apay ngarud a ti it-ited ni Ma'am Sheila ket kas iti sigud a sueldok? Ania? Ay, ngem, okay laeng, sir. Saan a bale, ta saanak met nga agbisin ditoy, ta nagadu met ti makan. Saandak met nga im-imutan iti makan, Senyor. Ala, bay-am. Ta manipud ita, ni Albert lattan ti mangyawat iti sueldom. Pasensiamon ni Sheila, ha? Wen, sir. Ita ta napanan ni Papa, adda pangibaonak kenka, Nana Lolit. Agtungpalka, ket ikkanka iti dakkel a gatad. Ha? Ania ngay dayta, ma'am? Nabayagen daytoy a plano, ngem saanko a maipatungpal gapu ta adda ni Albert. Ngem ita, awanen ti makalapped. Ania kadi ngamin dayta aya, ma'am? Pukawem ti ubing. Ha? Pukawek? Ania ti kayatmo a sawen, ma'am? Makaammokan iti aramidem. Basta mapukaw ti ubing ditoy balay. Ta tunggal makitkitak ti ubing, maipalagip ti pananggulib kaniak ni Albert. Ma'am, ania kadi ti kayatmo nga aramidek? Ikasano, ma'am? Makaammokan no inka ipakan iti tigre. Tigre? Ay, awan tigre ditoy, ma'am. Basta makaammokan iti aramidem. Ay, kua. No dimo kayat nga aramiden, pues, siak ngaruden ti mangaramid. Ngem iti kanito nga ipulongmo ken ni Albert, agsungbatka kaniak, ta sikanto met ti sumaruno a pukawak. Ha? Ay, kua, ma'am. Sige. Siakon ti makaammo iti anak ni sir. Agtungpalak kenka, ma'am. Kasta ti kayatko kenka, Nana Lolit. Ket dika agdanag. Ikkanka iti tangdanmo. Ma'am. Ita met laeng, aramidem ti ipapaaramidko kenka. Ket ipasiguradom nga awanto ti agbalin a parikut tapno saanta a madaksan. Ta iti kanito a madaksanak, natural a mairamanka. No maibaludak, maibaludka met. Maawatam? Ay, wen, ma'am. Ay, sige. Siakon ti makaammo. Ket gundawayem ti iruruar ni Papa Brando. Diak kayat a makitana nga iruarmo ti ubing. Ay, areglado, ma'am. Agtungpalka tapno saanko nga isagmak ti biagmo, Nana Lolit. Adda ita, narnekan ni baby. Naisaganak metten dagiti rumbeng. Impalampinko kenkuana ti nabordaan iti naganna a Maria Angela. Ay, ay, Diosko, tulongannak iti daytoy nga aramidek. Ta no diak agtungpal ken ni Ma'am Sheila, amangan no isun ti mangaramid, ket dakdakes ti mapasamak ken ni baby. Ania pay nga aramidem, Nana Lolit? Apay a dika pay la aggunay? Wen, ma'am. O, sige. Rummuarkamin ken ni baby. Ipasiguradom kaniak nga agtungpalka. Awan bibiangko no mapukaw man dayta nga ubing ditoy lubong. Ket lalaingem, Nana Lolit. Ta ulitek, iti kanito nga adda parikut, sika ti umuna a pukawak. Maawatam? Wen, ma'am. Dika agdanag. Awanto ti agbalin a parikut. Sige ngaruden, ma'am. Rummuarkamin ken ni baby. Diak Diak latta maiwaksi iti panunotko ti anakko nga adda ken ni Albert, Perla. Apay ngamin nga imbatim ti maysa nga anakmo iti amana, sa ita, agbabawikan? Pampanunotek ngamin nga amangan no marigatan ni Nanang a mangaywan kadakuada, sa pay adda met ngarud sakitna. Kasano ngarud a maaywananna ti anakmo no adda sakitna? Agpapaagas. Nawadwad ti inted kaniak ni Albert idi naudi a panagsaritami. Diak koma awaten ti kuarta, ngem impilitna. Ket ti dadduma a kuarta, isu ti inaramatko tapno makaumayak ditoy ballasiw taaw. Ket, kumusta pay ti maysa a singin nga aw-awiren ti inam? Nasayaat met. Siguro, nagpipintas dagiti singin nga annakmo ania inton dadakkeldan. Wen a, siempre, napintasak nga inada. Sabagay, nasayaat ti masakbayan ti anakmo iti poder ti amana. Baknang ni Albert, maipaayanna iti nasayaat a masakbayan ti anakmi. Dayta ti maysa a makagapu no apay a nagturedak a nangibati kenkuana iti maysa nga anakko. Imbag ta saan nga innala ni Albert ti dua nga annakyo. Saan a kasta ni Albert. Maawatannak la unay. Apay ngarud nga intulokna a winaswasyo ti relasionyo? Gapu ta diak kayat ti riribuk. Ammok a dumtengto ti gundaway a sapulennak ti asawana. Ket amangan no ania pay ti aramidenna kaniak. Nangruna ket siak pay ti sekretari ni Albert. Sabagay a. Lumiklikak laeng iti gulo. Saankon nga imbagbaga ken ni Albert no sadino ti balaymi. Ken diak imbagbaga a nagabroadak. Basta, imbagak lattan a saannakamin a sapulen pay ken ni Maria Crisanta. Ket, kasano no agsublikanton idiay Pilipinas? Alaem kadi pay ti anakmo nga adda ken ni Albert? Nalabit a saanen. Gapu ta amangan no pagtaudan pay ti riribuk. Ti nasken kaniak, nasayaat ti masakbayan ni Maria Angela. Ay, agtugawak man pay ditoy puon ti kayo. Ay, diak ammo ti aramidek. Medyo adayo bassit daytoy a lugar. Isu nga awan makaam-ammo kaniak ditoy. Ay, nay, nay. Agsangit metten ni baby. Mabisin siguron. Itedko ta insaganak a dedena. Mabiit laeng bon, baby. Ta alaek tay dedem wen. Oh, adtoy. Ala, agdedekan. Ay. Ay, adda ita. Nagsardengen nga agsangit. Mabisin a talaga. Ay, ania ngata ti aramidek? Saanak ngatan nga agsubli kada Ma'am Sheila. Ta siak laengen ti mangpadakkel ditoy ubing. No saanak nga agsubli, sigurado a saannakto a sardengan ni Ma'am Sheila a sapulen, ket dakesak la ketdi. Ay, demonio ti panunot ni Ma'am Sheila. Ay, ania ngata aya ti nasayaat nga aramidek? Ania ti agur-uray a gasat ti maladaga a ni Maria Angela? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Naikari. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan nga ay-ayaten ni Albert ni Sheila, ket ni Corazon ti ay-ayatenna nga uray pay nagsinan ti dalanda. Iti sabali a bangir, nagtungpal latta ni Nana Lolit iti impaaramid kenkuana ni Sheila, ngem saanna a pinagaramidan iti dakes ti ubing. Ket pampanunotenna no ania ti rumbeng nga aramidenna. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Naikari, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ay, adda ita. Nagsardengen nga agsangit ni baby. Ay, talaga a mabisen. Ay, ania ngata ti aramidek? Saanak ngatan nga agsubli kada Ma'am Sheila. Ta siak laengen ti mangpadakkel ditoy ubing. No saanak nga agsubli, sigurado a saannakto a sardengan ni Ma'am Sheila a sapulen, ket dakesak la ketdi. Demonio ti panunot ni Ma'am Sheila. Ay, ania ngata ti nasayaat nga aramidek? Sapay la koma ta makasarakak iti nasayaat ti panagpuspusona a mangampon ditoy ubing. Agawidtan, Nana Milay. Nagpakadaakon iti gayyemko a nagkasangay. Sige, ma'am. Innak ngarud mangkita iti paglugananta. Saanen, magmagnatan. Ay, siguradoka, ma'am? Asideg laeng met idiay balay. Magnata lattan. Exercise. Ala ngarud. Sika ti makaammo, ma'am. Ay, nagrigat gayam ti magmagna. Makabannog nga uray agin-inayadta. Ay, kunak met ngamin kenka a mangkitaak iti paglugananta. Ta saanta met ngamin nga inaramat ti kotse, ma'am. Asideg ngarud, apay pay laeng nga agkotseta? Ha, ma'am, adda umasideg kadata a babai. Nakaubba iti ubing. Naimbag nga orasyo. Mabalin kadi ti makisarita kadakayo? Maipapan iti ania, Nana? Ma'am, mabalin kadi a dakayo ti pangibatiak ditoy anakko? Ha? Ha? Ibatim kadakami ti anakmo? Wen, ma'am. Ibatik kadakayo, ket dakayon ti mangpadakkel. Ania? Sige, dakamin ti mangpadakkel iti anakmo. Ngem, anakmo kadi a talaga daytoy a maladaga? Idinto ta medyo addan edadmo, Nana? Anakko, ma'am. Agtawenak pay laeng iti 46. Ket nagsikogak pay met. Ken saanak met a narigatan a nagpasngay. Kasta gayam, Nana. Ket kiddawek koma a no mabalin. Nawayaak latta koma a mangsarungkar iti anakko. Itulokyo koma. Saan a bale, ta saanko a sublien kadakayo. Dumakkel kadakayo ti ubing, ma'am. Ha? Kua? Ma'am. Ikarik, saanko a sublien kadakayo ti ubing. Ngem, kayatko koma a nawayaak latta a mangsarungkar kenkuana. Siguradoka kadi? Ngem, kasano no agkinnaawatankayo iti asawam? Ket maakona ti ubing. Kabisadok ti ugali ti asawak, ma'am. Isu a saan a mabalin a maammoanna a nagsikogak. No kasta, asino ti ama toy ubing? Kua, ma'am. Awanen, pimmusayen. Ha? Pimmusayen? Wen, ma'am. Naaksidente iti motor, ket saanna a nalasatan. Ania? Ngem, apay ngarud a saan nga iti kabagian ti asawam ti pangtedam iti ubing? Napanunotko met dayta, ma'am. Ngem, awan am-ammok a kabagian ti nakirelasionak. Ken maysa, linukonak laeng daydiay a lalaki, ma'am, Ta kuarta laeng ti kayatna kaniak. Unayen? Wen, ma'am. Ket panagkunak, safe ti anakko kadakayo. No dakayo ti dumakkelanna. Ken ammok a nasayaat ti masakbayanna kadakayo. Saankayo nga agduadua, ma'am. Ikarik, saanko a sublien ti anakko. Ti importante kaniak, dumakkel a nasayaat. Ken maisuro iti nasayaat a kababalin, ta dinto ket umala kaniak a garanggandiang. Bueno, awatek ti ubing. Padakkelek a kas pudno nga anakko. Ikarik kenka a dumakkel nga addaan nasayaat a kababalin. Ma'am, Angela ti nagan ti ubing. Ket adda kadakayo no baliwanyo wenno saan. Okay. Awan parikut iti dayta. Saanko a baliwan ti naganna. Gapu ta magustuak ti naganna. Angela. Kasla anghel a simmangbay ditoy balay. Maria Angela ti nakaborda dita lampin ti ubing, ma'am. Wen, ngem awagak latta iti Angela. No kasta, desididoka a mangpadakkel iti daytoy a maladaga, ma'am? Wen, Nana Milay. Ta ammom met nga agingga ita, ket awan pay anakmi ken ni Danny. Ngem, kasanon no addanton anakyo, ma'am? Uray addanton anakmi, saanko latta a baybay-an daytoy nga ubing. Ay, ay na, nagsayaatka a talaga, ma'am. Aywanak, agingga a dumakkel. Ngem, ayos latta kadi kenka ti nakuna ni Mercedes? Ania tay kunana a naganna? Mercedes met ti nangngegko nga imbagana a naganna. Wen, Mercedes ti naganna. Ay, ayos kadi latta kenka a sarungkaranna ti ubing? Wen, awan parikut iti dayta. Maawatak ti riknana, gapu ta maysa nga ina. No apay met daydiay a babai, ta liniputanna ti asawana. Ay, 46 kano ti tawenna. Imbag a ta nakaanak pay, ket padak metten a baket. Adda kano idiay abroad ti asawana. Amin a tao agkammali, Nana. Ania ngay ngarud? Ay, sabagay met ketdi a, ma'am. Ket pagyamanak, ta siak ti napilina a mangpadakkel iti ubing. Ngamin, kailiwkon a talaga ti maaddaan iti anak. Ala, ma'am, addaak a katulongam a mangaywan iti ubing. Hoy, Corazon! Apay nga agsangsangitka? Kunak man no nakaturogkan. Ngem agsangsangitka met gayam. Berna, kailiwko dagiti annakko. Natural a kailiwmo ida. Ta annakmo ida. Sa ket ubbingda la unay a pinanawam. Ala, sumardengkan nga agsangit. Maturogta ketdin. Ta masapata pay nga agriing inton bigat. Masapata nga agluto. Ta nagsapa a rumrummuar dagiti amota. Perla. Ala, huston. Dika nagsangit pay. Basta panunotem a nasayaat ti kasasaad dagiti annakmo. Itaka laeng a simmangpet, Nana Lolit. Nagballigika kadi? Ay, wen, ma'am. Awanen parikut. Ania ti inaramidmo? Ta mano nga aldaw a dika nagawid? Ania ti inaramidmo tapno maipatungpalmo ti imbagak? Impakanko iti tigre, ma'am. Mangluklukoka kadi? Adda kadi tigre ditoy? Impaanodko iti karayan a nalawa, ma'am. Sadino a banda dayta a karayan? Idiay adayo a, ma'am. Nagluganak pay iti bus, sakbay a nakadanonak idiay. Dika agdanag, ma'am. Awan nakakita kaniak. Siguradoka kadi? Wen met, ma'am. Isu nga awanen parikutmo, nasulbaren. Sige, Itedko kenka ti tangdanmo. Itedko nga awan surok, awan kurangna. Sheila, sadino ti ayan ni Lolit? Apay a diak nakita iti dua nga aldaw? Nairana la a diyo nakita, Papa. Adda ita ni Nana Lolit iti siledna. Nasakit kano ti ulona. Ket, nagtumar kadin iti agas? Wen, Papa. Ti apok, kumusta metten? Awan pagdanaganyo, Papa. O sige, rumuarakon. Okay, Papa. Agan-annadkayo. Hello, Nana Lolit. Kumusta ni baby? Kua, sir. Nasayaat met. Nakaturog. Saanmo a baybay-an a. Aywanam a naimbag. Wen, sir. Sige ngarud, kasta pay. Bye. Bye, sir. Naimbag laengen, ta adda ni Nana Lolit. Tapno adda mangaywan iti anakko. Ay, Corazon, sadino ti ayanmo? Kailiwkayon a makita ken ni Maria Crisanta. Albert, kasano? Rumuarta. Sumurot-ta idiay bar. Mapan dagiti kakaduatayo a nagseminar. Saanen. Maturogak laengen ditoy hotel. Good boy ka talaga, a. Ala ngarud, agpaalaak laengen iti inumanta. O sige, basta saanta a rumuar. Ta amangan no maisarsarakta pay. Nasimbeng ti turog ni baby, Nana Milay? Wen, ma'am. Nana, panagkunam kadi ket pudno nga anak ni Nana Mercedes daytoy nga ubing? Wen, ma'am. Ta napintas met ni Mercedes. Uray baketen. Ken, ay na, ay, napintas toy ubing. Ay, no koma ta siak ti pudno nga ina toy ubing, a siak a mismo ti nangipasngay kenkuana. Dika agdanag, ma'am. Maaddaankanto iti anak. Kaanonto, Nana? Dumtengto latta, a, ma'am. Sapay la koma ngarud, ta kasta. Hello, honey. Imbag man ta nakaawagka. Wen, honey. Agawidkamin. Nalpas ti seminarmi ken ni Albert. Albert, kunkunam lattan iti boss mo? Kasta ti kayatna a iyawagko kenkuana. Ala ngarud, agan-annadkayo iti panagawidyo. Ania ti kayatmo a pasalubongko kenka? Makmakan? Ammom met kaniak, saanak nga agpilpili. No ania lattan ti kayatmo a gatangen a para kaniak, makaammoka lattan. Sige, ala ngarud, kasta pay. Agrubbuatkamin ken ni Albert. O, sige, honey. Agan-annadkayo. I love you. Nag-sweet kayo metten ken ni baketmo. Honey ti awagyo iti tunggal maysa? Kasano nga ammom? Addaak la iti asidegmo, idi kasarsaritam ni baketmo iti cellphone. Dika nadlaw nga immasideg a. Kasano? Naka-concentrate ka a makisarsarita ken ni honey-m. Ket sika, ania ti awagmo iti asawam? Honey? Babes? Wenno darling? Awan. Kayatna a sawen, awagam laengen iti naganna. Wen. Apay ngay, awagam koma met a iti honey. Ammom met a saanko nga ay-ayaten. Kasanok nga awagan iti kasta? Ay, wen ania. Sabagay. Ala, agrubbuattan ta agbiahetan. Sige, ngem sakbayna, inta pay gumatang iti pasalubong. Imbagak iti asawak nga igatangak iti pasalubong. O sige, kaduaanka a gumatang iti pasalubong. Perla, natagtagainepko ni Maria Angela idi rabii. Ania ti naitagtagainepmo maipapan kenkuana? Nakakaasikam pay idi iti asawa ni Albert. Kanayon kano nga agsangsangit. Ay, saan met siguro a kasta, Corazon. Perla, madanaganak pay ketdin. Saan nga itulok ni Albert nga agbalin a nakakaasi ti anakyo. Imposible a baybay-anna. Kanayon ni Albert iti trabaho. Kasano a makitana ti mapaspasamak iti anakmi? Ay na, Corazon, saanka nga agpanunot iti negatibo. Iwaksim dayta iti panunotmo. Ala ketdin, agsukattan iti kurtina tapno malpasta ti trabahota. Amangan no agunget ti amota a babai. Itulodkan idiay balayyo, Albert. Ken sukonanka inton agsapa nga agtrabaho. Aginanata pay inton bigat. Uray saanta pay a sumrek. No kasta, itulodka ngaruden. Saanen. Agmanehoka lattan agingga idiay balayyo. Siakto lattan ti agmaneho nga agawid. Ngem. Dika nagkedked. O sige. Aglayonta lattan idiay balayyo. Nangngegmo kadi ken naawatam ti imbagak, Nana Lolit? Wen, ma'am. Dika agkibaltang. Laglagipem a no madaksanak, madaksanka met. Ket dakdakes pay ti mapasamak kenka. Ay, wen, ma'am. Paulit-ulitka met. Ala, mudtoy ngaruden ti tangdanko a kunam nga itedmo. Idi kalman pay laeng nga ur-urayek, ngem dimo met la iteden. Makaurayka! Ammok ngamin ti ugalim, ma'am. Suitikka. Ania? Mudtoyen ti tangdanko. Ta no dimo ited, agipulongak ken ni Sir Albert inton sumangpet. Ania? Nagtangsitka metten, Nana Lolit? Sige, aramidem ta madaksanka. Uray man. Saan laeng met a siak ti madaksan. Ad-addan kenka a, ma'am. Nangruna, ta sika ti mastermind. Ania? Talaga a natangsitka? Saan met, ma'am. Ibagbagak laeng met a ti pudno. Ala ketdin, yegyon tay tangdanko nga inkarim. Ta no saan, ay, talaga nga agipulongak. O, adtoyen ti tangdanmo. Adda amin iti daytoy a supot. Na, na, ah. Ha? Intupakmo iti lamisaan dayta nakasupot a kuarta, ma'am. Gapu ta natangsitkan. Ay, ti kunayo ketdi, ma'am. Nasakit ti nakemyo a mangtangdan kaniak iti impaaramidyo a kinadakes. Sumardengkan! Kaemem ta bibigmo. Inton kuan, ibabawik dayta a kuarta. Padasem nga ibabawi, ma'am. Ta talaga nga agkantaak. Mabalinmo ti agkanta. Ngem ti kayatko, sintonado. Maawatam? Ay, ilintegko a ti kantak, ma'am, no kaskasano. Ay, saanto pulos nga agsintonado. Nangruna, no gamdenyo a takawen ti intangdanyo kaniak a kuarta. Ania? 20, 21, 22. Nay, nagadu daytoy a kuarta. Kasla diak met ammo a bilangen. Idulinko latta daytoy a kuarta. Diak gargarawen. Diak gastusen. Ebidensia daytoy kontra ken ni Ma'am Sheila no bilang laeng. Sabagay, awan met ketdi a ti pagdanagak. Ngamin, nasayaat ti kasasaad ti ubing iti sidong ni Ma'am Amanda. Nakasueldota manen, Perla. Ket adda pay nayonna. Ay, nagsayaaten. Wen ngarud, adda manen nayon ti urnongkon, a. Adda ipaw-itko ken ni Nanang. Ngem ne, dimo ipaw-it amin a. Diay la katukad ti kasapulanda ti ipaw-itmo. Narigaten gayyem. Amangan no masayang laeng ti kuartam. Ay na, tunggal agsueldota, kasta ti ibagbagam kaniak. Ay wen a, palpalagipanka laeng gayyem. Ta siak, kasta ti ar-aramidek. Diak ipaw-it amin a matgedak. Ngamin, agruamen a ti pamiliak no kasta. Amangan no agin-enjoyda laeng, ngem siak, addaak ditoy nga agrigrigat. Dua ti pagad-adalem a kabsatmo, saan kadi? Wen, ngem diay la katukad ti kasapulanda ti it-itedko. Ket adda kadakuadan a no agtipidda wenno saan. Sabagay, maawatanka. Ket sika, pudno a ti anakmo ken ti inam laeng ti agnumar iti kuartam. Ngem ania ngay ti ammom, no adda met mananggundaway ket utangda nga utang iti inam? Sabagay, hustoka. Ket ti dakes, Saanda nga ammo ti agbayad. Isu a kontrolem latta ti ipaw-itmo. Iti kasta, no mapanda umutang ken ni nanangmo, awan maitedna. Wen, hustoka met ketdi. Urnongek ti dadduma tapno sigurado a saan a masayang. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Naikari. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, siningir ni Nana Lolit ti tangdanna iti impaaramid kenkuana ni Sheila, ket aramatennanto kas ebidensia no bilang ta isu ti mapabasol iti panagpukaw ti ubing. Iti sabali a bangir, binagbagaan ni Perla ni Corazon a dina ipaw-it ti amin a matgedanna, ta amangan no masayang laeng. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Naikari. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Pudno a ti anak ken ti inam laeng ti agnumar iti kuartam, friend. Ngem ania ngay ti ammom? No adda met mananggundaway, ket utangda nga utang iti inam. Sabagay, hustoka. Ket ti dakes, saanda nga ammo ti agbayad. Isu a kontrolem latta ti ipaw-itmo. Iti kasta, no mapanda umutang ken ni nanangmo, awan maitedna. Wen, hustoka met ketdi. Urnongek ti dadduma tapno sigurado a saan a masayang. Ta siak, talaga a kasta ti ar-aramidek. Agbambannogta ditoy abroad, ngem sabali met ti agnumar. Utangenda idiay Pilipinas, sa ita, dida met agbayad. Hustoka. Adda nasao ni Nanang kaniak idi naminsan a panagsaomi a bimmulod kano tay kaarrubami iti kuarta. Diak met dinamagen no nagbayad wenno saan. Dayta ket ngarud. Isu a daytay para iti kasapulanda laeng ti ipaw-itmo. Nakadanontan ditoy balaymi, Albert. Kasano? Bumabatan, ta inta pay agkape. O, sige. Sabagay, kayatko ti agina nabiit, sakbay nga agawidak. Ala ngarud, umaykan. Bumabatan. Bali, maikatlon a daras daytoy nga immayak ditoy ayanyo. Wen, ti umuna, idi kasangay ni baketko. Ti maikadua, idi kasangayko. Ngem tallon a tawen ti napalabas. Saanen a nasunotan pay. Ta tunggal awisenka, busy-ka met. Adda latta mairana a papanam. Kasta kadi? Ala, bumabatan, Albert. Inta agkape. Ma'am Amanda, simmangpeten ni Sir Danny. Adda kaduana. No kasta, adda ni Danny. Kasla nakitkitakon diay kaduana. Kasla isu daydiay tay boss-na. Ni Albert? Wen, ma'am. Sige, ma'am. Ta sabtek ida dita ruar. Sige. Ket isaganaam ida iti merienda. Wen, ma'am. Sige, sir. Agtugawkayo biit, ta mangisaganaak iti pagsanguanyo. Sige, Nana. Ania ti kayatmo nga inumen, Albert? Kape. Nana, mangisaganaka iti kape. Sige, sir. Adda linutok a merienda. Patiek a magustuanyo. Sige a, ta innak mangisagana. Danny? Amanda! Adda met gayamen anakyo. Wen, Sir Albert. Addan anakmi ken ni Danny. Amanda? Ania ti... Sige, mabiit laeng, a. Ta innak ipaidda ni baby idiay siled. Amangan ngamin no malukag. Sige, panawankayo pay. Adda gayamen anakyo. Kunak no awan. Saanmi nga anak ti ubba ni Amanda, Albert. Diak ammo no asino ti akin-anak. Nalabit nga impaawirda kenkuana. Ha? Sapay kasla anakyo. Ta nagmayat ti isem ni baketmo. Ammom metten ti agraraman iti anak. Unayen ta agraraman. Nabayagen a kayat ni Amanda a maaddaankami iti anak. Ngem agingga ita, saankami pay a naparaburan. Addanto latta. Kasta ti napasamak, Danny. Isu a sige, inawatkon ti ubing. Kaasi met. Kasta gayam. Angela ti nagan ti ubing, ket Mercedes ti nagan ti inana. Ania metten? Maituredna a maisina kenkuana ti anakna? Kasta a talaga. Ta ania ngarud, ket garanggandiang met a kas iti kunana. Nailaw-an iti sabali a lalaki. Ket dina kayat a madadael ti relasionda nga agasawa. Dina kayat nga adda pammaneknek a liniputanna ti asawana. Adda ngamin idiay abroad ti asawana. Isu a nagsapul iti arakup ti sabali a lalaki. Ala, a. Ta nga inawatmo dayta nga ubing, makaammoka ngarud. Ngem awanto ngata ti parikut nga ipaayna dayta? Panagkunak ket awan. Ken maysa, saanko met a paritan ni Nana Mercedes a mangsarungkar iti anakna. Silulukat ti ridawtayo para kenkuana. Sige, sika ti makaammo. Basta ti napateg, aywanak ti ubing gapu ta kasapulannak. Kaasi met. Ala ngarud, awanen makunak iti dayta. Aywanam latta ngarud dayta nga ubing. Laglagipem ti imbagak a rason. Diak kayat nga agdumata iti rason iti kanito nga agdamag ni Albert maipapan iti ubing. Wen, ma'am. Ala, inka ilukatan iti gate ni Albert, ta itay pay nga agbusbusina. Wen, ma'am. Sige. Nalpasen ti parikutko. Awanen ti ubing. Awanen ti siit iti dalanko. Kumusta ti seminarmo, Albert? Dinak agkan a kasta. Kasla saanta nga agasawa iti kasta a panagkedkedmo. Nana Lolit, kumusta ti anakko? Kua, sir. Awanen ti anakmo, gapu ta immay innala ti inana. Ania? Dayta ti pudno, Albert. Saan a pudno dayta. Ti kuna kaniak ni Corazon, ket umadayo. Inulbodannaka. Immayna innala ti anakna, gapu ta isu kano ti addaan karbengan iti anakyo. Maawatak ni Corazon, gapu ta anakna ti ubing. Ken maysa, nasaysayaat no dumakkel kenkuana ti ubing. Saan a mabalin. Napateg kaniak ti ubing, Albert, nga uray saan a siak ti inana. Ngem awan mabalinko, ta ni Corazon a mismo ti immay ditoy balay. Ammona ditoy balay. Gapu ta insurotmo idi adda pasken ditoy. Nagatapak idin kadakayo. Ngem kunam met a sekretariam laeng. Isu a saanakon a nagtagtagari. Ta gayam. Sumardengkan. Dimo kayat a mangeg ti panangliputmo kaniak? Awan ti nasayaat a pagturongan daytoy a saritaan. Sige. Innakon iti silidko. Laglagipem ti nagsaritaanta, Nana Lolit. Wen, ma'am. Ay, awan pagdanagam. Diak met kayat ti madaksan. Isu a talaga nga agulimekak. Nasayaat la unay. Ala, inkan agluto. Ta sigurado a mabisin ni Albert. Itay pay a nakalutoak, ma'am. No kasta, apaman a makainana ni Albert, isaganamon ti lamisaan ta mangankamin. Wen, ma'am. Ipasiguradom a naimas ti sidaen a linutom. Wen, ma'am. Linutok tay paborito ni Sir a pinakbet ken tinuno nga ikan. Sige. Isaganamto ngarud ti lamisaan para kadakami iti asawak. Ta innak pay ag-shower. Kayatko a nabangloak a sumango kenkuana. Sige, ma'am. Di uray man ibukbokmo ti bangbanglo dita bagim, ta dinaka met kayat a kaidda ni Sir Albert, ha? Agraraman. Lolit, sika man ti pagdamagak. Ibagam ti pudno maipapan iti ubing. Senyor. Ibagam ti pudno. Wen, Senyor. Saanak nga aglibak kadakayo. Ni Corazon ti immay ditoy balay. Saan a simrek ditoy uneg, ngem inurayna ti ubing idiay ruar ti gate. Ania? Siak a mismo ti nangyawat iti ubing, Senyor. Kasta kadi. Ngem nakuna kaniak ni Corazon nga iti maysa nga aldaw, ket awaganna ni Sir Albert ta ipakitana dagiti singin. Pudno kadi ti imbagam, Lolit? Amangan no agul-ulbodka laeng gapu ta mabutengka. Mabutengak? Iti ania, Senyor? Nga amangan no dakes ketdi met ti napasamak iti ubing, ngem iliblibakyo laeng ken ni Sheila. Ha? Ay, saan, Senyor. Saanak nga agul-ulbod. Basta urayen laeng ni Sir Albert nga awagan ni Corazon tapno ipakitana dagiti singin. Dayta laeng, ta dina imbaga no kaano. Bueno, mamatiak kenka, Lolit. Ita man pay nga inawisnak nga uminum, Albert. Gapu ta innalan ni Corazon ti anakmi. Ania? Impanawna ti anakmi a dina man la impakada kaniak. Apay ngay a kasta? Nasakit ti nakemko. Natural a. Sapulem, ta kasaritam. Adda met karbengam iti anakyo. Diak ammo no ania ti pinanpanunotna. Ta kellaat a kasdiay ti pangngeddengna. Nalabit a nakapagpanunoten a dina kayat a pagsinaen dagiti singin. Naimbag koma met no kinasaritanak pay nga umuna. Ta inikkak koma iti dakkel a gatad. Iti kasta, adda sidadaan nga aramatenna kadagiti singin. Saannakan nga imbibiang kadagiti annakyo. Ngem ala, sapay koma ta agkikitakayonto met laeng. Sapay koma ta kasta. Ala, uminumta, Dani. Danggayannak nga uminum. Sige, sika ti makaammo. Iho, manon a lawas nga awan gaganaygayam. Papa, pampanunotek dagiti agiinak. No inuraynak koma ni Corazon, sakbay nga inyadayona ti anakmi, kiniddawko koma kenkuana nga itedna ti addressna. Iti kasta, masarungkarak ida. Awan pangkontakak kadakuada, gapu ta nagsukat iti numberna. Ken diak metten masapulan ti Facebookna. Ala, iwaksimon dayta iti panunotmo. Adda nasawam, ket isu lattan ti ipangpangrunam. Saanko a masursuro nga ayaten ni Sheila, Papa. Dakkel a biddut ti panagkallaysami. No koma ta nagkedkedak idi, ket immadayoak laengen, nalabit nga awan napasamak a kallaysa. Awanen ti mabalinmo, iho, ta asawamon ni Sheila. Isu laengen ti ipamaysam. Adda ita, nakaturogen ni baby. Napintas nga ubing ni Angela. Kasla pudno nga anakmo, gapu ta kasta unay ti panangaywanmo kenkuana. Natural, ubing dayta, Dani. Ken kayatko a siak a mismo ti mangaywan kenkuana. Ket, sadino itan ti ayan ti inana? Saannan nga imbaga ti addressna. Basta ti kunana, umay latta sumarungkar ditoy. Amangan ketdi met no kinidnapna dayta nga ubing, ket sika ti mapabasol. Nasaok dayta kenkuana, ngem nakunana a saan a dakes a tao. Daydiay la kano a talaga ti rason. Dina kayat nga adda ebidensia iti pananggulibna iti asawana. Ne, nagadu met dayta ginatgatangmo a para ken ni Angela, Nana Mercedes. Wen, ma'am. Apay, pinaw-itannaka ti asawam? Isu a nagadu ti ginatgatangmo a para iti ubing? Wen, ma'am. Bay-am laeng a gumatangak iti para iti ubing, ma'am. Ngem, Nana Mercedes? Kas iti nakunak, sarungkarak laeng ti ubing, ma'am. Sikanto ti mabangonanna nga ina. Masdaawak kenka, Nana Mercedes. Apay a mas piliem ti asawam ngem ti anakmo? Ma'am, adda ngamin dua pay nga annakmi ken ni lakayko. Isu a diak kayat a madadael ti pamiliami. No kasta, ammo dagiti annakmo a nagsikogka? Oh, di agipulongda iti amada? Saanda nga ammo, ma'am. Ta addaak met ditoy siudad, ket saanak a nagaw-awid idiay lugarmi idi masikogak. Kasta kadi? Isu nga awan makaammo idiay lugarmi a nagsikogak, ta nailemmengko, ma'am. Ngem, siguradoka kadi a siak ti mangpadakkel iti anakmo? Wen, ma'am. Basta sarungkarak latta ti anakko, ma'am. Albert, kayatmo ti maaddaan iti anak, saan kadi? Adtoyak. Sidadaanak a mangipaay kenka iti anak. Isu a ditoyak siledmo a maturog. Oh, Albert. Oh. Induronnak. Diak kayat nga arakupennak. Ala, rummuarkan ditoy siledko. Saanka nga ay-ayaten. Agingga kadi ita, ket dinak latta masursuro nga ayaten? Manon a tawenta nga agasawa. Ngem pulos a dita nagkasiled. Albert, kasapulanka. Rummuarkan ditoy siledko. Daydiay kadi a korason ti linaon latta ti puso ken panunotmo. Rummuarkan ditoy siledko. Ket diakon kayat nga umunegka pay ditoy. Kaano a masursuronak nga ayaten, Albert? Ladingitek. Ngem iti kaano man, saankanto a pulos a maayat. Senyor, rimmuar ni Ma'am Sheila. Rabiin, ay ngem papananna ngata? Saan kadi a nagpakada kadakayo? Saan met. Kasla agung-unget ngamin iti a rimmuar iti siled ni Sir Albert. Ania? Wen, Senyor. Immuneg idiay siled ni Sir Albert. Amangan no pinaay ni Sir Albert a, isu a madi ti riknana. Isu a daydiay, agung-unget a rimmuar. Pinaay ni Albert? Alla, diyo maawatan ti kayatko a sawen, Senyor. Ay, piliaka met, Lolit. Awan la ti dimo maibagbaga. Pudno met, Senyor. Kanayon a naka-short pant ni Ma'am Sheila. Langana ti manggargaray, ngem saan met a pampansinen ni Sir Albert. Ala ketdin, inkan maturog. Aginanakan, ta ne, rabiin. Ay, wen, Senyor. Sabagay, agbusinanto ni Ma'am Sheila inton sumangpet. Saanto ngata a maurnos ti relasion da Albert ken Sheila nga agasawa. Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Naikari. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, sinarungkaran ni Nana Lolit ni Maria Angela iti sidong ni Amanda. Nakisarita latta daytoy a sarungkaranna latta koma ti ubing. Immannugot met ni Amanda ta maawatanna daytoy. Iti maysa a rabii, kayat ni Sheila ti maturog iti siled ni Albert, ngem pinabainan ni Albert daytoy. Nasair ngarud ni Sheila. Nakapungtot, isu nga uray rabiin ket rimmuar iti balayda. Nasiputan met daytoy ni Nana Lolit. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Naikari. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Wen, Senyor, immuneg idiay siled ni Sir Albert. Amangan no pinaay ni Sir a, Isu a madi ti riknana. Isu a daydiay, agung-unget a rimmuar. Pinaay ni Albert? Ala, diyo maawatan ti kayatko a sawen, Senyor? Ay, piliaka met, Lolit. Awan la ti dimo maibagbaga. Pudno met, Senyor. Kanayon a naka-short pant ni Ma'am Sheila. Langana ti manggargaray, ngem saan met a pampansinen ni Sir Albert. Ala, inkan maturog. Aginanakan ta ne, rabiin. Wen, Senyor. Sabagay, agbusinanto ni Ma'am Sheila inton sumangpet. No sadino ngata ti napananna, ket rabrabiin. Waiter! Ikkannak pay iti arak. Kayatko pay ti agpartak. Waiter! Yes, ma'am. Ikkannak pay iti arak, kunak. Darasem! Yes, ma'am. Corazon! Agagawka iti asawa! Balsanka! Dinak maayat ti asawa gapu kenka. Albert, agsapan, ngem saan pay a simmangpet ni Sheila. Ita la kadi a madlawyo dayta, Papa? Kanayon a kasta ti aramidna. Saan payen nga agawid no dadduma. Apay no bagbagaam nga agbalbaliwen, ket urnosenyo ti relasionyo nga agassawa? Saanko a maisuro ti bagik a mangayat kenkuana, Papa. Ay, no ammok la koma a kastoy ti mapasamak, saanko koma idin nga intulok nga inkallaysam ni Sheila. Dakkel ngamin ti utangko a naimbaga nakem iti amana. Gapu ta isu idi ti nangispal kaniak idi nadisgrasiakami iti lugan. Impannak iti ospital. Idiay metten a nangrugi ti panagpagayammi. Baknangda. Adayo a mas baknangda ngem datayo. Papa. Asawamon ni Sheila, ket sursuruem nga ipateg. Diak kayat a sursuruen nga ayaten ti kas kenkuana a babai. Sipud nagkallaysakami, awan sabali nga inaramidna no di ti aglang-ay. Ad-addan a diak kayat a sursuruen nga ayaten, gapu ta awan respetona iti pagtaengantayo. Yawidna ti lalakina ditoy balay, no kasta nga addatan iti trabaho. Ania? Agtukyad ti riknak, no kasta nga agkannak ni Sheila, Papa. Isu a no mabalin, pumanawko man ditoy balay. Agawiden iti nagannak kenkuana. Mano metten a bulan ti napalabas, sipud siak ti mangay-aywan ken ni Angela. Asideg ti riknak kenkuana. Nakaturog manen. Kasta kadi latta dayta nga ubing? Nakaturog a kanayon? Gagangay iti ubing a. Ket no iti rabii, nakariing met. Kanayonka a mapuyat. Nga uray siak, mairaman metten a mapuyat. Ta siak payen ti pagtimplaem iti gatasna. Gagangay a. Ta maysaka ngaruden nga ama. Dikan agreklamo. Ken ipategta dayta nga ubing. Ngamin, kaasi met. Data ti makatulong kenkuana. Kanayon kadi a sarungkaran ti inana? Wen, saan nga agliway. Kasla pinagbalinnakan a taga-aw-awir ti anakna. Adda ita ditoy siudad ni Nana Mercedes, ngem adda trabahona. Dina maaywanan ti ubing. Nangruna, ta pimmanaw la ket ngarud pay sigud nga agaw-awir. Masapul met nga agtrabaho, tapno adda ipaw-itna iti pamiliana. Kunam met nga adda ni lakayna idiay abroad. Agtrabaho latta kano nga uray adda ni lakayna idiay abroad. Ta kayatna ti makaurnong iti bukodna a ling-et. Ay, naglaka la kenkuana nga impadawatna ti anakna. Saan, Dani. Isu ngarud a kanayonna latta a sarungkaran ni baby, ngamin, kailiwna met. Ket awan sabali a makatulong kenkuana no di data. Saan a bale, ta awan met anakta. Isu nga awan parikut iti dayta. Ay, nasayaatka iti padam a tao. Ala, sapay koma, ta masupapakan ti kinasayaatmo. Ket paraburannata ti Dios iti anak. Albert, saanen a nagaw-awid ni Sheila. Immawag kaniak ti inana. Adda kano idiay balayda ni Sheila. Kasta gayam. Saanmo kadi a suroten? Saan, Papa. Diak kailalaan ni Sheila. Dakes ti ugalina. Asawam latta daydiay. Manon a tawen nga agasawakami. Ngem awan makitak a pakaay-aywak kenkuana. Makunam dayta, gapu ta adda sabali nga ay-ayatem. Ni Corazon. Wen, Papa. Isu ti ay-ayatek. Isu ti kayatko nga agbalin nga asawa. Ngem sayang, naladaw ti panagsabat ti dalanmi. Iho. Baybay-anyo latta ni Sheila, ta agnaed idiay balayda. Nasaysayaat no kasta, tapno idiaynan ayawid ti lalakina. Saan a ditoy balay. Nana Lolit, immayak ta kayatka a ballaagen. Ma'am. Diak kayat nga agipulongka ken ni Albert maipapan iti anakna. Laglagipem met ti pangtak kenka. Maituredko nga aramiden, ket saanak nga agang-angaw. Wen, ma'am, dika agdanag. Ta saankonto nga ibaga ken ni Sir Albert nga awanen diay anakna, kinnan ti tigre. Kinnan ti tigre? Ket wen, kasdiay laeng ti panangibalikasko, a. Ay ngem, awanen, ma'am. Nayanoden idiay dakkel a karayan. Nasayaat la unay. Wen, ma'am. Siak a mismo ti nangyanod. Ket sigurado, nakadanonen iti kaadalman a paset ti karayan. Addan iti lubong dagiti buaya. Ya. Pakaragsakam kadi a talaga ti pannakapukaw ti ubing, ma'am? La unay, Nana Lolit. La unay. O, ala, mapanak pay iti siledko. Ta adda alaek nga importante, sakbay a rummuarak. Agnaedka kadin a talaga idiay balayyo, ma'am? Dikan damag a damag. Awan bibiangmo! Perla, naragsakak gapu ta nakasaritak ni Nanang iti cellphone. Ket kunana a pimmigsa kanon ti bagina. Uy, nasayaat no kasta a, friend. Ania ngamin ti rikriknaenna? Agkakapsut ngamin idi. Sa ket adda pay asmana. Agtrabtrabahoka met idi iti opisina ni Albert. Ngem apay ngay a dimo impaagas? Ilimlimed ni Nanang ti marikriknana. Dina kayat nga aggastosak para kenkuana. Urnongek kano para iti masakbayak. Ay, anian? Ngem, dakkel ti tulong ni Albert. Ta gapu iti kuarta nga intedna, kanayonen ti panagpa-check up ni Nanang, nga agingga ita. Ay, nasayaat ngarud a no pimmigsan, tapno napigsa a mangaywan iti anakmo. Ay, Perla, apay a diak malipatan ni Albert? Kailiwkon a makita. Ay, sus. Ania ngata no awagam? Ket pakumustaam ti anakyo. Ha? Alan, gayyem. Pakumustaam laeng met ti anakyo. Saanmo siguro a nalipatan ti numero ti telepono idiay opisinada. O, idiay a ti pangkontakam kenkuana. Agamakak, Perla. Amangan no maammuan ti asawana, ket pagikaruenna ti anakko. No kasta, agan-anuska ngarud a. Anusam ti iliwmo ken ni Albert. Albert, immayak iti opisinayo, ta kayatka a tulongan iti trabaho. Diak kasapulan ti tulongmo. Albert, talaga kadi a dinak maayat? Naibagak dayta idi pay laeng. Saan a mabalin. Ammom kadi no apay nga agrebrebelde ti riknak? Gapu kenka. Dika agpabasol iti sabali gapu iti madi nga aramidmo. Gapu ta uray ania ti aramidek, dinak maayat. Ania ti inaramidmo a nakaay-aywak? Ti kadi manggargari kaniak? Albert. Saan nga umdas ti kinasexim tapno maayatka. Sipud pay, dika kayat a garawen gapu laeng iti dayta a rason. Ta asino ti ay-ayatem? Daydiay a Corazon? Sumardengkan. Awan serbi daytoy a saritaan. No kasta ngarud, agsinatan. Ngem balsenka, Albert. Laglagipem dayta. Naimbag ta nakitaka ditoy ruar ti opisina, Danny. Sheila? Sheila, kunkunam lattan kaniak, mamirmiraot. Sorry, Ma'am Sheila. O sige, umunegakon dita opisina. Bastos! Ne, apay a kunam a bastosak, Ma'am Sheila? Kasarsaritaka pay laeng, ngem panawannakon. Ania kadi ti ibagam, ma'am? Bueno, umayka. Sumurotka kaniak. Ditoy ti kayatko a papananta, ta naul-ulimek. Ania kadi ti ibagam, ma'am? Ammom kadi ti ayan ni Corazon? Diak ammo, ma'am. Ikkanka iti dakkel a gatad, no la ket ta maisurom kaniak ti ayanna. Immadayo ni Corazon, ma'am. Gapu ta naamirisna a biddut ti relasionda ken ni Albert. Kayatko a makita ni Corazon. Ibagam kaniak ti ayanna, ket ikkanka iti dakkel a gatad. Diak ammo, ma'am. Pasensiakan. Ngem awan maisungbatko kenka maipapan kenkuana. Talaga kadi nga inayat ni Albert ni Corazon? Ni Albert ti pagdamagam iti dayta, ma'am. Ta isu laeng ti makasungbat iti dayta. Awan kadi ti masaom kaniak maipapan kadakuada ken ni Albert? Talaga kadi nga agin-innayatda? Awan ammok iti dayta, ma'am. Ni Albert ti pagdamagam, saan a siak. Kasta ti imbagak iti asawam, Albert. Isu a daydiay, nakaunget kaniak. Agindidiak kano, gapu ta diak kayat ti umawat iti dakkel a gatad. Idinto, ta mamirmiraotak la ngaruden. No apay ngamin a simmurotka pay la kenkuana? Kayatko la a maammuan no ania ti kunana a pagsaritaanmi. Ta gayam, ikkanak kano iti dakkel a gatad. Basta ibagak kenkuana no sadino ti ayan ni Corazon. Ket tulongak kano a mangsapul kenkuana. Ta ania ti planona? Dinan imbaga. Nagdamdamag kaniak no ay-ayatem ni Corazon. Ket imbagak a sika ti pagdamaganna iti dayta. Gapu ta diak ammo ti sungbatna. Isu a daydiay, nakapungtot kaniak. No maminsan, saankan a sumurot kenkuana. Wen a, ngamin, sika ti kanunongak, saan nga isu. Nasayaat ta addaka manen, Nana Mercedes. Napan ngamin nakitchen-da ni Nana Milay, isu nga awan agluto. Bantayam ni baby, ta siak ti agluto. Adu ti makan dita a tinapay, ngem innapoy ti kayatko. Ay, siakon ti agluto, ma'am. Naimas ti lutok. Sika? Saan kadi a rumbeng laeng a bantayam ni baby? Ta kailiwmo? Kailiwko, ma'am. Ngem ammok a nabannogka a nangaw-awir kenkuana. Saan a bali ta nakaturog. Isu a siakon ti agluto. Dika agdanag, ma'am. Naimas ti lutok. No kasta, mapanka lattan dita kusina. Ket makaammokan no ania ti lutom a sidaen, Nana. Ne, adda umaw-awag iti cellphone-ko. Video call. Corazon? Hello, Albert. Agyamanak ta sinungbatam ti video call-ko. Corazon, kumustakan? Nasayaatak latta. Sika, kumustakan? Ken ti anakta, kumusta metten? Ania? Anakta? Saan kadi nga immaymo sinukon ket inyadayom kaniak? Nakuna ni Sheila a nagpakpakaasika kano Isu nga intedda ti ubing kenka. Ha? Saan, Albert. Addaak ditoy balasiw taaw. Kasano koma a mapasamak ti kasta? Ania? Albert, kayatmo kadi a sawen nga awan ti anakta iti sidongmo? Corazon. Ayan ti anakko, Albert? Ti kuna da Nana Lolit ken Sheila, sika a mismo ti napan idiay balay a nangsukon iti anakta. Manon a bulan ti napalabas. Saan, Albert. Addaak ditoy balasiw taaw. Albert, ti anakta! Sadino ti ayanna? Amangan no adda dakes a napasamak kenkuana. Mamatiak nga awan dakes a napasamak kenkuana. Ala, agkalmaka. Ta kasaritak da Nana Lolit ken Sheila. Biddut a talaga ti pang-eddengko. Rumbeng a saanko nga imbati ken ni Albert ti anakko. Kunam met ngamin a mas naraniag ti masakbayanna no dumakkel iti amana. Perla. Ket sapay koma a, ta awan dakes a napasamak iti anakmo. Nangipanan da Sheila ken ti katulong iti anakko. Ania ti inaramidda kenkuana? Imposible met a pinagaramidanda iti dakes. Madanaganak a talaga. Ania ti napasamak iti anakko? Agkalmaka, Corazon. Mamatiak nga awan dakes a napasamak iti anakmo. Urayem ti awag kenka ni Albert. Bareng nasarakannan ti anakyo. Waiter! Waiter! Ma'am! Waiter! Ma'am! Itednak pay iti arak. Darasem! Gatangak amin nga arakyo. Aglemmesak iti arak! Senyor, ay, dakes a damag. Immawag kaniak ni Sir Albert. Ania dayta? Ay. Ania a dakes a damag? Ni Ma'am Sheila, adda idiay ospital ta nadisgrasia. Kasta ti kuna ni Sir Albert. Nadisgrasia ni Sheila? Wen, Senyor. Sapay koma ta makalasat ni Ma'am Sheila, Senyor. Makalasat ngata ni Sheila iti pannakadisgrasiana? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Naikari. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, agsangsangit ni Corazon gapu iti naammoanna a manon a bulan ti napalabas nga awan ti anakna iti sidong ni Albert. Iti panagawid met ni Albert tapno kasaritana ni Nana Lolit, adda immawag kenkuana, ket impakaammona nga adda idiay ospital ni Sheila. Inawagan met ni Albert ni Nana Lolit, ket impakaammona ti napasamak ken ni Sheila. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Naikari. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Senyor, dakes a damag. Immawag kaniak ni Sir Albert. Oh, ania dayta? Ania a dakes a damag? Ni Ma'am Sheila, adda idiay ospital. Nadisgrasia. Kasta ti kuna ni Sir Albert. Nadisgrasia ni Sheila? Wen, Senyor. Sapay koma ta makalasat ni Ma'am Sheila. Apay a nadisgrasia? Ania ti inaramidna? Diak ammo, mapanak kano ita idiay ospital, Senyor. Kasta ti kuna ni Sir Albert. O sige, mapanta a dua. Inawagak metten ti ina ni Sheila, Papa. Agturongen ditoy ospital. Unay ngaminen ta nabartek a nagdrive. Kasta ti kuna dagiti nangyeg kenkuana ditoy ospital, Papa. Ken nakuna ti doktor a dead on arrival. Anian? Albert, abalayan, kumusta ti anakko? Apay a morgue ti imbagada a pagdiretsoak? Isu dayta ni Sheila. Naabungan iti puraw nga ules. Saan! Saan nga isu dayta! Saan nga isu! Ay, ikkatek ti abbongna. Sheila, iha! Sheila! Nabanen ti nangilugananda iti bangkay ni Ma'am Sheila, sir. Nana Lolit, sungbatannak iti saludsodak kenka. Ket ti pudno ti ibagam. Ha? Sir, ania ti saludsodem? Ayan ni Maria Angela? Ha? Ammok a saanka a dakes a tao, Nana Lolit. Isu a mamatiak nga awan dakes a napasamak iti anakko. Awan pagdanagam, sir. Nasayaat ti kasasaad ni Baby Angela. Maay-ayoanan a naimbag. No kasta, sadino ti ayanna? Sige, sir. Kalpasan ti pannakaitabon ti bangkay ni Ma'am Sheila, mapanta iti ayan ni Baby Angela. Siguradoka kadi nga awan dakes a napasamak kenkuana? Wen, sir. Ket no kanayonko a sarungkaran, ngem ilimlimedko ken ni Ma'am Sheila. Diak kayat a maammoanna a sarungkarak ti ubing. Ta sigurado a dakes ti aramidenna kaniak. Ania ti kayatmo a sawen? Tinangdanannak ni Ma'am Sheila a mangpukaw iti ubing, sir. Ta dina kayat nga adda pakalaglagipam ken ni Corazon, sir. Ket no diak agtungpal iti kayatna, amangan no isu a mismo ti aggunay ket dakes ti mapasamak iti ubing. Ania? Adda nasarakak a nasayaat ti panagpuspusona. Ket imbatik ti ubing kadakuada. Ket ti pagyamanak, immanugotda a kanayonko a sarungkaran ti ubing. Imbagak kadakuada nga anakko ti ubing, sir. Kasta kadi. Anian a nagdakes ti panagpuspuso ni Sheila. Agraman ubing, iramanna iti kinadakesna. Siningirko a ti sueldok, sir. Ta dandani dina ited. Ha, ti kunana, siribannak? Ha? Saan a mabalin a. Dakkel a gatad ti intedna, sir. Ngem isu met laeng ti gasgastosek a para ken ni Baby Angela. Nga uray ammok nga adda met mabalin tay nangibatiak iti ubing. Agyamanak kenka, Nana Lolit. Inyadayom ti anakko iti mabalin a pagpeggadanna. Wen, sir. Dika agdanag. Kalpasan ti tabon ti bangkay ni Ma'am Sheila, kuyogenka a mapan idiay ayan ni Baby Angela. Corazon. Kasano, Albert? Kumusta ti anakko? Adda kadi dakes a napasamak kenkuana? Awan. Agkalmaka laeng. Awan dakes a napasamak kenkuana. Sadino ngarud ti ayan ti anakko? Natalged ti kasasaadna. Awan ti rumbeng a pagdanagam kenkuana. Kayatko a maammuan no apay a nagparang a siak ti nangitalaw iti anakko. Aramid ni Sheila daytoy. Ngem kas iti nakunakon, natalged ti anakta. Ket awan ti rumbeng a pagdanagam. Agyamanak no kasta. Ket sika, kumustaka met dita abroad? Nasayaat met. Kanayonka koma nga agan-annad. Ket kalpasan ti pannakaitabon ti bangkay ni Sheila, asikasuek ti panagawidmo. Ania? Bangkay ni Sheila? Ti kadi asawam ti dakdakamatem? Wen, madama ita ti pannakalamayna. Pimmusay ta nadisgrasia. Nabartek kano a nagmaneho. Kasta kadi. Makipagladingitak, Albert. Kalpasan ti tabon, kayatko nga agsublikan ditoy Pilipinas. Ta sika a mismo ti mangaywan kadagiti ubbing. Sige. Asikasuem pay ti pannakaitabon ti asawam, Albert. Pagsaritaantanto dayta iti sabali a gundaway. Ket manen, Agladingitak. Agyamanak, Corazon. Nasayaat ngarud a, no awan dakes a napasamak iti anakmo. Ay, kunak ngamin kenka, dika unay agdamag. Sangitka a sangit. Kitaem man ta langam ita. Kellaat a kimmettongka. Nasayaat kano ti kasasaad ti anakko, Perla. Ngem ammom, adda maysa pay a naammoak. Ania dayta? Pimmusay ti asawa ni Albert. Ha? Alla, apay ngay? Nabartek kano a nagmaneho. Ay, sus. Dayta ti rigatna. Ay, unayen. Apay ngamin nga agmaneho, ket ammona a nabartek? Albert, ammok a dimo inayat ni Sheila. Ket dayta ti pagsaksakitan ti nakemna. Pakawanendak. Ta saanko a nasursuro nga inayat ni Sheila. Nupay kasta, saan a maiparbeng ti inaramidna a mapan nagbartek sa nagmaneho. Ngem kasta ti sigud nga aramidna. Kanayon a bagbagaan ni Papa, ngem saan a dumngeg. Awanen ti anakko. Ti kakaisuna nga anakko. Pabasolendak kadi iti ipupusayna, Mama? Saan, Albert. Ta ammok ti ugalina. Awan panagbaliwna. Ken naammoak pay a lipliputannaka. Ammok dayta. Namin-anon a daras nga inaramidna dayta. Ket dayta pay ti maysa a diak pangayatan kenkuana. Nupay kasta, diak met kalikaguman a kastoy ti napasamak kenkuana. Albert. Awan sabali a pabasolen ni Sheila iti napasamak kenkuana, no di isu met laeng. Unayen ti napasamak iti asawa ni Sir Albert. Innak ita makilamay. Umayka kadi? Ah, sige. Ni laengen Nana Milay ti makaammo ken ni Angela. Siguradoka a sumurotka kaniak? Wen a, kababain met ken ni Sir Albert no diak man la agpakita iti pannakalamay ti asawana. Ala ngarud, agpelleskan, ta mapantan. Saanak a makaturog, Perla. Apay, ania ti pampanunotem? Ni kadi Albert? Ta maysa itan a balo? Ni, uy, saan a. Dika agsao iti kasta, Perla. Kasla ketdin pakaragsakak ti pannakabalo ni Albert iti kasta nga ibagbagam. Ket ania ngarud ti pampanunotem? Kunana ngamin nga asikasuenna ti panagawidko kalpasan a maitabon ti bangkay ti asawana. Ta nasaysayaat kano no siak a mismo ti mangaywan kadagiti annakmi. Ket wen met, nasayaat no kasta. Ay ngem, sika ti mangeddeng iti dayta. Ngem, sayang met no agsubliak idiay Pilipinas. Kakaisuna, nagsayaat dagiti amota ditoy. Ala, panunotem a naimbag, Corazon. Ha? Ma'am Amanda? Addaka ditoy lamayan? Kapin-anom ni Ma'am Sheila? Asawa ti boss ni lakayko. Ha? Oh, apay a kasla masdaawka la unay, Nana Mercedes? Kayatmo a sawen? Boss ti lakaymo ni Sir Albert? Saan laeng a boss, no di ket aggayyemda. Ay, kasta gayam. Ay, anian a pannakairanranaana? Ania ti kayatyo a sawen? Kua ngamin, Ma'am Amanda. Boss ko ni Sir Albert. Ah, no kasta, isu gayam ti kunam a boss mo. A dimo mapanawan gapu ta nasingpetda. Wen, ma'am, boss ko ni Sir Albert. Abalayan, maudin daytoy a rabii a pannakalamay ti bangkay ni Sheila. Maitabonen inton bigat. Wen, abalayan. Awan mabalinko no nagpatingga la ditoy ti biagna. Ngem no koma ta saan a nagbartek a nagmaneho, saan koma a napasamak ti kastoy. Ania ngarud, Ditay maibaga no kasano ti ipupusay ti tunggal maysa. Ket nalabit a kastoy ti wagas ti ipupusayna. Ditay ammo dagiti pagteng iti biagtayo. Sayang, abalayan. No koma ta nasayaat nga asawa ni Sheila, naragsakda koma ken ni Albert. Kasta met ti namnamaek idi, ngem biddut gayam. Gapu ta saanda a naragsak. Ala, ania ngarud? Saanen a maisubli ti napalabas. Nalpasen ti tabon, iho. Wen, Papa. Adda nasao kaniak ni Lolit maipapan iti anakmo. Wen, Papa. Agpakuyogak kenkuana ita a mapan idiay ayan ti anakko. Panagkunak, awan ti nagbalin a parikut iti anakmo. Ngamin, nasayaat a tao ti nangibatianna. Wen, Papa. Ket pagyamanak unay dayta. Ala, agrubbuatka ngaruden, ta itay pay a nakarubbuat ni Lolit. Daytoy a balay ti nangibatiam iti anakko? Wen, sir. Kayatmo a sawen, da Dani ken Amanda ti mangay-aywan iti anakko? Ay, diak ninamnama a kasta, sir. Naammoak la idi lamay a gayyemmo gayam ti asawa ni Ma'am Amanda. Ngamin, nakitak ni Ma'am Amanda idi immayda nakilamay. No kasta, ti ubing nga ubba idi ni Amanda a nakitak, ket isu ni Angela. Dimo nairupaan ti ubing, sir? Saan. Inserrek ngaminen ni Amanda iti siledda. Isu a diak nakita ti rupa ti ubing nga ubbana. Ay, anian a pannakairanranada, sir. Ngem, nasingpet ni Ma'am Amanda. Awan makunak kenkuana. Dayta ti pudno a napasamak, Ma'am Amanda. Saanko a pudno nga anak ni Baby Angela. Ania? Gapu iti kinadakes ni Sheila, isu a kastoy ti napasamak. Ken Lolit ti pudno a naganko, ma'am. Saan a Mercedes. Diak matukod a panunoten a dakes gayam ti panunot ti asawam, Sir Albert. Pudno ta kunam. Naimbag laengen, ta nasayaat a tao ni Nana Lolit. Ken masirib. Ket ammona ti inar-aramidna. Ken naimbag, ta sika ti nangibatianna iti ubing. Gapu ta nasayaatkayo a tao. Wen, inaywananmi a naimbag ti anakmo, Sir Albert. Agraman ni Danny, ket kanayon a mapuyat. Gapu ta isu ti agtimpla iti gatas ni baby. Agyamanak unay kadakayo. Ket kasano? Isubliyo ti ubing idiay balayyo? Saan ngata a nasaysayaat no agyan pay laeng ditoy balay? Amanda. Saan a bale, awan pagdanagam, Sir Albert. Saan a mabaybay-an ni Baby Angela. Umaymonto sukonan ti ubing iti sabali a gundaway. Ngem saan koma pay nga ita. Ay, diak ninamnama nga anakmo gayam ni Baby Angela, Albert. Ammom kadi, nga uray siak, ket kanayon a mapuyatan. Wen, nasao kaniak ni Amanda dayta. Impateg ni Amanda ti anakmo, Albert. Ket idi naammoanna nga anakmo, medyo nagliday. Ngamin, sigurado a maisina kenkuana ti ubing. Pagyamanak ta impategyo ti anakko. Agsangsangit idi rabii ni Amanda. Ngamin, mayadayon kenkuana ni Baby Angela. Saan a mayadayo kenkuana ti anakko. Gapu ta nawaya latta nga umay idiay balay no addanton idiay ni Baby Angela. Ket no ita, patgak ti kiddawna a saan pay la nga ita ti panangalak iti anakko. Nangruna pay kano, ta mano la nga aldaw ti napalabas a pimmusay ni Sheila. Wen, narigaten, Albert. Amangan no al-aliaenna. Ania? Basta, agtungpalka latta iti asawak. Saan a bale, ta saan a mabaybay-an ti anakmo. Nga anakmi metten. ta dakami itan ti agpuypuyat. Ngamin, no rabii, aldaw para kenkuana. Ngem no iti aldaw, rabii para kenkuana. Gapu ta nakaturog lattan no iti aldaw. Kasta kadi? Ala, agmultaka. Pakanennak ita a lunch break. Areglado. Dayta la gayam. Sige, Albert. Kasta pay ngarud. Ket agyamanak iti panag-video call mo. Ikisnakto lattan ken ni Baby Angela. Bye. Uy, nakaisem. Ah? Gapu ta awan dakes a napasamak ken ni Maria Angela. Ket mismo pay gayam a ti asawa ni Danny ti mangay-aywan. Am-ammom dayta a Danny? Wen, katrabahoak idi iti opisina. Ken gayyem ni Albert. Ay, kasta gayam. Ket, ania ngay ti imbagam kenkuana? Agawidka kadi itan idiay Pilipinas? Saan pay. Total, bassit laengen a panawen. Malpasen ti kontratak ditoy. Saan a mapupuotan ti panaglabas ti panawen. Wen, husto ka. Ken, diak pay kayat ti agpakita ita panawen ken ni Albert. Saan pay a nalpas ti panagpanesna. Amangan ngamin no adda maibaga dagiti tattao kaniak. Sabagay, a? Saanko a plano ti makisinnublian kenkuana. Ngem sigurado nga adda latta masao dagiti tao kaniak. Ania ngay ti ammom no dakayo ti naikari iti tunggal maysa? Isu a pimmusay ti asawa ni Albert, kasta? Ket wen, no dakayo ti naikari, uray ania ti mapaspasamak, agsabat latta ti dalanyo, kasta dayta. Perla? Ngem mamatiak, dakayo ti naikari ken ni Albert iti tunggal maysa. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Naikari. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Naikari. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Diak kayat pay ti agpakita ita a panawen ken ni Albert. Saan pay a nalpas ti panagpanesna. Amangan ngamin no adda maibaga dagiti tao kaniak. Sabagay, a. Saanko a plano ti makisinnublian kenkuana. Ngem sigurado nga adda latta masao dagiti tao. Ania ngay ti ammom no dakayo ti naikari iti tunggal maysa? Isu a pimmusay ti asawa ni Albert, kasta? Ket wen, no dakayo ti naikari, uray ania ti mapaspasamak, agsabat latta ti dalanyo, kasta dayta. Perla? Ngem mamatiak, dakayo ken ni Albert ti naikari iti tunggal maysa. Pudno nga ay-ayatek pay laeng ni Albert agingga ita. Ngem saankon a kalikaguman ti panagsinnublianmi. Ha? Apay ngay? Gapu ta makonsensiaak. Kasla inagawko ni Albert iti asawana. Ay ngem, kasano no pilitennaka? Saanen, Perla. Saankon a kalikaguman ti panagsinnublianmi ken ni Albert. Maay-ayatanak a talaga ken ni Baby Angela. Koma, pudno nga anakko. Kitaem man nga agpayso ti pasamak, ania. Saanta a namnamaen nga anak gayam da Albert ken Corazon ni Baby Angela. Inturong ti Apo a data ti mangaywan iti ubing. Iti kasta, awan dakes a mapasamak kenkuana. Kasta unay a panagyaman ni Albert. Ngem, malagipko ni Nana Lolit. Anakna kano ni Baby Angela? Sabagay, uray kasdiay ni Nana Lolit, ta napintas met. Ken saan a madlaw a baket. Siguro, agtawen la daydiay iti 42. 46 kano, kunana. Ket kasanon, no mayadayo kadata ti ubing? Ania ti aramidem? Ha? Danny? Ay na, honey. Saanka nga agsangit. Maragsakanka ketdi, ta natulongam ni Baby Angela. Wen, kasta ti pampanunotek, honey. Dayta laeng ta malidayanak no mayadayo kaniak ti ubing. Awan mabalinta. Kiddawenta laengen iti Dios a sapay la koma ta maaddaantanto met iti anak. Ma'am Amanda, nakalidlidayka manen. Nana Milay. Nay, nakaturog gayamen ni Baby Angela. Kasano met ngamin ket dinigosmo? Isu a dayta, naimas ti turogna. Wen ngarud, Nana. Ay, Ma'am Amanda, agingga kadi ita ket dika pay la agsikog? Saan pay ngarud, Nana. Ngem saanak a maawanan iti namnama. Dimonto met ngamin kayat nga agpakitakayo iti doktor tapno maammuan no asino kadakayo ti lupes. Diak kayat, Nana. Basta mangnamnamaak a maaddaankaminto met laeng iti anak. Ala, sapay la koma ngarud, ma'am. Nakaturog gayam da Baby Angela ken Ma'am Amanda, kabsat Milay. Ay wen, kabsat. Saan a bale, urayek ida nga agriing. Napuyat ni Ma'am a nangay-aywan iti ubing. Ta kasano met ngamin, nakariing no iti rabii, ket nakaturog met no iti aldaw. Ay, anian? Ay, kasla pudno nga anakna ni Baby Angela. Sa pay nasao kaniak ni Sir Albert a kayat kanon ni Corazon nga alaenda ti ubing, ta ipanda idiay ayan ti ina ni Corazon. Inton umay a lawas daytan, kabsat, ta sumangpet pay ti maysa a taga-aw-awir. Ania? Wen, kabsat, tapno saanda kano nga aginnadayo nga agsingin. Ala, no kasta ti kunada, awan mabalin dagiti amok, no di ti umannugot. Madlaw a nagsangsangitka, honey. Ngamin, umaydanton alaen ni Baby Angela. Dida pay la ngamin italek kaniak ti ubing. Maawatan ni Albert ti riknam, honey. Ngem amangan ngamin no ad-addan a masairka, no ipanawdanto met la ti ubing iti dinnam. Honey. Narigrigat no dumakdakkel ti ubing, sa maisina kenka, honey. Ad-addan a nasakit. Ania metten? Kunak no agbalin nga anakko ti ubing, ngem saan met gayam. Kas iti nakunakon, saan a bale. Ta nakatulongka ken ni Baby Angela. Ala, dikan agliday, Amanda, honey. Apay ngata a saan a panunoten ni Corazon a masaktan met ti rikna ni Ma'am Amanda, sir? Ammona dayta, ngem ketdi, nawayatayo a mangsarungkar iti ubing. Di uray man tunggal Sabado a mapantayo idiay lugarda tapno sarungkarantayo ti ubing. Sabagay a. Medio adayo ti lugarda, ngem awan parikut iti dayta. Ay, wen man, sir. Mayat dayta. Tapno makaaliwaksay met ni Ma'am Amanda. Immayak, Ma'am Amanda, ta ipakaammok kadakayo nga umaykaminto kada Sir Albert a mangsukon iti ubing. Kaduami ni Senyor. Malidayanak man. Ngem awan mabalinko. Nalabit a kinasaritan ni Sir Albert ti asawam, ma'am. Ta agkaduada met iti trabaho. Nalabit a kasta. Ania metten? Naliday ti riknak. Ngamin, napategen kaniak ni Baby Angela, nana. Wen, maawatanka, ma'am. Ngem ania ngarud? Kasla diak itulok a mayadayo kaniak ti ubing. Saanka koma a gumurgura, a, ma'am. Ngem ania ngarud, ket kasta met ti kayat ni Corazon. Ket dakkel ti panagyaman ni Corazon kadakayo ken ni Sir Danny. Gapu ta impategyo ti anakna. Idawdawatna a maaddaankayo koman iti anak tapno makompleto ti ragsakyo nga agasawa. Nana. Ala, dika nagliday a kasta, Ma'am Amanda. Saan a bale. Nawayakayo a mangsarungkar iti ubing. Ken tapno makitayo met ti kasinginna. Ala, umaykan. Ubbaemon ni baby, ta rummuartan ditoy siled. Agur-urayen da Albert dita salas. Wen, honey. Dikan agliday. Saan a bale. Ta sumurottayo idiay lugar da Corazon. Iti kasta, ammomton ti pangpasiaram ken ni Baby Angela. Saan a bale, ta ammok met ketdi ti lugarda. Wen, honey. Wen kunam, ngem dika met aggunay. Ala, ubbaemon ni baby, ta rummuartan ditoy siled. Nakiluganakon ditoy vanyo tapno adda kasinnublatyo a mangubba ken ni Baby Angela. Ay wen, kabsat. Nasayaat met ngarud no kasta. Ni Sir Albert, isu laengen ti nagdrive iti lugan ni papana. Ket surotentayo latta ida a. Wen, dika agdanag, ta ammok ti lugar da Corazon. Isu a saantayo a mayaw-awan. Namin-anokamin a napan idiay ken ni Albert. Ma'am Amanda, siakon ti mangubba dita ubing, amangan no nabannogkan. Saanen, nana. Siak lattan. Ala, bay-am lattan a ni Ma'am Amanda ti mangubba, Kabsat Lolit. Ipapasna nga ubbaen ti ubing. Ikkankayo iti kuarta para kadagiti masapsapul dagiti ubbing, nanang. Ngem adda met iggemko a kuarta, barok. Saan a balin a. Igatangyo kadagiti kayatyo a kanen. Nangruna pay, ta adda kaduayo a mangaywan kadagiti ubbing. Ala ngarud, barok, ket agyamanak. Dakayo lattan ti makaammo kadagiti ubbing a. Umayakto latta sumarungkar. Wen, barok. Ta ania ngay, ket kastoy ti kayat ni Corazon nga anakko, a saan nga agsina dagiti ubbing. Total, umaymo met la ida sarsarungkaran. Wen, nanang. Sabagay, umadaneng ti panagawid ni Corazon, barok. Addan kaduami a mangaywan kadagiti singin. Ileppasna ti kontratana, ta dayta ti kayatna, nanang. Ay na, agkaruprupa dagiti singin. Shh! Dikay natagari, nana. Amangan no malukagda. Ay, wen, ma'am. Ay na, nagpipintasda. Wen ngarud, nana. Italekda la koman kaniak ni Baby Angela, ta siakon ti mangpadakkel. Addaytaka manen, ma'am. Inton kuan, agluluakanto manen. Nana. Ala, intayon idiay kusina. Ta nakasaganan ti lamisaan. Saan a bale, ta adda ti agawir a mangkita kadagiti ubbing. Ala, ma'am, mapantayon idiay kusina. Wen, Albert, umadanin ti panagsublik dita Pilipinas. Nasayaat ngarud. Ur-urayenka. Albert. Ala, agan-annadka ngarud. Laglagipem nga agur-uraykami kenka. Sige. Saandak a pakadanagan, Ta nasayaat ti kasasaadko ditoy. Dagiti ubbing, awan parikut, ta kanayonko ida a sarungkaran. Ken adda kadua ni nanangmo a mangay-aywan kadakuada. Dika agdanag, ta siak ti mangtangdan. Albert. Ala, kasta pay ngarud. Umawagakto manen iti sabali a gundaway, tapno saanka a mataktak. Bye. Bye, Albert. Adun dagiti ginatgatangko a para kadagiti ubbing. Nabanglo a sabon, pulbos, ken aminen a pangbabai nga ubing. Ginatangko aminen. Ala, sika ti makaammo. Okay kadi kenka nga aggasgastosak kadagiti annak ti gayyemmo? Awan parikut iti dayta. Naammoan ni Albert dayta nga ar-aramidem. Isu nga ingngatona ti sueldok. Saan la dayta. Kanayonnak nga ikkan iti kuarta wenno bonusko. Agingga ita? Ik-ikkannaka iti bonusmo? Wen, ngamin, amangan kano no amin a sueldok ket ipapaaymo kadagiti ubbing. Amangan kano no awan agbati. Alla, isublim ti intedna a bonusmo. Ibagam a saan a dakkel ti gasgastosek para kadagiti annakna. Ma'am Amanda, sumurotakto inton agpasiarkayo iti ayan dagiti singin, a. Inton bigat ti ipapanmi, Nana. Ay, no kasta, sumurotak met ngarud, ma'am. Saan a bali ta imbagak ken ni Sir Albert nga umayak. Ket kunana nga umunatayo lattan, ta sumarunonto. Adda ngamin kasaritana nga importante a klienteda. Wen, Nana, dagasenkanton idiay balay da Albert. Ay, wen, ma'am. Wen gayam, umadanin ti panagawid ni Corazon. Kasta ti kuna ni Sir Albert. Nasayaat ngarud no kasta, tapno maam-ammok met a naimbag. Napintas a babai, ma'am. Simple, ngem napintas a kas kenka, ma'am. Sapay koma, ta agkinnaawatankami. Ket saanna nga ipaidam kaniak dagiti annakna. Saan, ma'am. Nasingpet ni Corazon. Kasta ti kuna ni Sir Albert. Sumangpet itan ni Corazon, Amanda, honey. Mapan sabten ni Albert idiay airport. Nasayaat met no kasta. Ta kayatko a makita ken maam-ammo. Ngem, medyo nabayag idiay abroad, a. Wen ngarud. Nalabit a nakaurnong daydiayen iti nawadwad. Ay, wen a. Ket kasano? Ania ti planoda ken ni Albert? Agkalaysada ngatan? Kasta ti plano ni Albert. Ket isagsaganaanna ti ingrande a kalaysada. Uppaten a tawen ti napalabas, Albert. Awan kadi ti planom a mangasawa manen? Ur-urayak ni Corazon, Papa. No saanto met laeng a ni Corazon ti maasawak, uray saanakon a mangasawa pay. Kasano ngarud itan? Ket saan a kayat ni Corazon ti makisinnublian kenka? Idawdawatko a sapay la koma ta agbaliw ti panunotna, Papa. Ala, iti kanito a kayatna ti makisinnublian kenka, agkallaysakayon, ta para dayta iti naragsak a pamiliayo. Papa. Mas naragragsak ti pamiliayo no kumpletokayo iti maysa a pagtaengan. Ania kadi ti maipaayko kadakayo, Senyor? Kasaritaka para iti pagsayaatan dagiti appok. Senyor? Pinilitko idi ni Albert nga ikallaysana daydi Sheila. Ngem dakkel a biddut daydiay. Saan a naragsak ni Albert. Senyor. Isu nga immayak ditoy balayyo, ta kayatko nga ibaga nga urnosenyo koman ti relasionyo ken ni Albert. Ta naragragsak met laeng no kumpletokayo a sangapamilia iti maymaysa a bubong. Ngem, Senyor, nakurapaykami laeng. Saan a dayta ti nasken kaniak. Gapu ta nakaamirisakon. Ket kayatko nga agkallaysakayon ken ni Albert. Oh, Amanda, honey. Bumangonka ditan a, ta inka agdigosen. Amangan no maladawta iti kallaysa ni Albert. Apayan? Ania't mapaspasamak kenka? Ay, dinak asitgan. Diak kayat ti angotmo. Ket no kadigdigosko? Diak kayat dayta insabonmo. Makapabakwar. Ni, ania kayat a saom dayta? Amangan no aginawkan. Mabalin a kasta. Ngamin, 2 a bulan a diak nagbinulan. Masikogaksa nga agpayso. No kasta, agpelleska, ta kuyogenka nga agpakita iti doktor. Saan a, inton bigaten. Dar-ayanta pay ti kallaysa ni Albert. Ikarik, Corazon, saankanto a saktan. Ayaten ken ipategka agraman dagiti singin nga annakta. Ikarik met, Albert. Ayaten ken ipategka, karaman dagiti annakta. Agtinnulongta para iti pagsayaatan ti pamiliata. Ammok a naraniag ti masakbayan dagiti annakta gapu ta baknangka. Awan serbi ti kinabaknang no awan ayat iti kaunggan. Albert. Dayta ti pagtakderanta. Ti makuna nga ayat ken pammateg iti tunggal maysa. No adda dayta kadata, kayatna a sawen, naragsak ti pamiliata. Ken inayonta metten ti panagtalekta iti tunggal maysa. Wen, Albert. Saanko nga ikkaten ti panagtalekmo kaniak. Diakto pulos dadaelen dayta. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan Naikari, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.